mehed. Sina, Iivi, oled ka palju pikemaks kasvanud ja... Ja näed, Antsulgi näed, on juba uued prilleid jälle tulnud ja... Näed, kuidas ikka aeg läheb ja... Ja sina, Margarita, ikka nii nooruslik veel ja... Mis sa hing tahad teha? Aga ega midagi, ma vaatan siis, mis te siin teinud olete. Mul päkapikud kirjutasid siin mingi loo kokku, et kes millegagi hakkama saanud. Nii et nagu te ise näete, täna mul sinne kuurutskat ei ole. Lumeelpekest ei ole. Teil siin olla uus seadus vastu võetud, nii et ma sinne kuurutska ja nüüd on mul... Snegurek siin. Snegurek ehk eesti keeli siis ilmselt lumepallike. Nii. No nagu siin teil on uus aasta olnud või see aasta olnud nii tegus ja linna pealgi olla tegus olnud siin, nii vaatasin ja imestasin, et mina üle 7 pöörde pole saanud õhus, aga näed, 9 tuli ära. Aga no, kõvasti trenni tehtud. Aga... Kui ma siin lugesin nagu kokku, et teil 23 istungit lausa peetud sel aastal ja 196 asja ära otsustatud ja 34 ära määratud, et no, tasuta sõit Tallinlastel ja rongis ja trammiduued kohal ja tondirabajajal ja elanik arv endiselt kasvab. No mina küll ei tea, kus nad kõik tulevad. Kas keegi on nii kõvasti siin juba selle Jaagu ideega siin kaasa läinud, aga sellest ma räägin hiljem natukene. Ja silmees on meil siis roheline pealinn, et mida see küll peaks tähendama, et kas siis nagu kõik volikogu liikmed on ainult keskist või roheline pealinn. Vist siis on. Aga noh, eks teised siis olge vastu. Aga täna on meil siis selline ka... Ette lugeda mul selliste tublide inimeste nimed, et kes ainult ühelt istungilt on puudunud. See on olnud siis Iivi Eenma, Anno Matto, Jaak Uudmäe ja Toomas Vitsut. Vot nemad on kiitus ära teeninud. Vot, nii. Vot ja kes siis on ka kõige jutukamad olnud, need poisitüdrukud on ikka nagu varemgi. Ikka sina, Tarmo ja Ants ja Jaak ja Anno ja Iivi ja... Aga siin, märdikene, tahaksin ma küll noomida, et varasemalt oled sa jutukam olnud. Kogu aeg oled nüüd kidakeelsemaks jäänud ja ei taha enam Tarmoga nagu maailma asjadest rääkida. Mõni üksik kord ainult tuleb sul sära silma seal. See need progressiivsed inimesed, kes interneti teel meid vaatavad, võt... Nendel on kurb. Nii, aga noh, eks meil ole ka siin suuremad koondamised olnud. Palju päkapikke saatsime tootvale tööle ja välitöödele, nii et päris lahti kalasta ei saanud, et tegime sotsiaalsed töökohad sellised. Noh, enne pakkasid kinke ja tegid arengukavasid ja suhtlesid omasugustega. Nüüd remondivad rege ja löövad põtradel sarvi läikima ja noh, vähemalt ei lähe mul sinna linna peale rumalusi tegema. Aga muide, paar päkapikku... Olen ma ka moosivarguselt tabanud. Käisid teised mul riiuli pealt virutamas ja siis kohe pada vai üle piiri neid rahaks tegema. Osad on isegi nii ülbed olnud, et võtsid kaasa minu jõulusõitude graafikud ja salmide kogumiku ja veel teiste päkkapikkude poolt toodud info headest ja pahadest lastest. Häbi neil olgu. Ja siis paha peale neid enam ei saa lasta ja keegi olla neid isegi Teed Marosi juures näinud. Aga eks teil ole ka siin mitmetel lahkumismõtted peas ja unistate soojast Toompea toolist ja aga laske käia, vaata mida naistepäev toob ja kes kus mida teeb. Aga mul on mõned kingid ka. Ma hakkame siin järjest võtma, et näed, siin on kirjutatud peale mul IRL. Kes teist seal on selline tublim? Nii. Et siin on... Mõtlesin... Ja teil on siin jah, omad naljad siin, aga seda, et mõtlesin, mida teile kinkida, et no võt selline... Võt siin Toomas on meil siin kõva kerese tublid arendaja ja
Vabandust, Tarmo, jah. Ja sina, Tarmo, siis ka tead üldse, et kes see Kerres oli või? No võtta, aga kui ma su käest küsin, et kes oli see mees, kes Kerresega 46. Aastal Tbilisis simultani ajal piiki mängis? Sotsiaaldemokraat. Ja. No võt. Ma tean, kes oli sellel vingil naelaks, aga sellest me ei räägi. Nii, aga võt, see oli 16-aastane meistrikandidaat Tigran Petrosyan ja võtta siit raamatust. Meie Kerres, saate selle kõik teada ja siit saate veel palju huvitavaid asju teada, nii et kas nüüd tuleb luuletus ka või? No ma väga lühikese loeks. Nii. Hästi lühikese, ma ei hakka, muidu vitsut hakkab vahele segama, tal on kombeks, kui ma hakkan luuletus lugema, et segab vahele. Muidu ma võiks selle pika luuletuse ka lugeda. Et ükskord rahulikult loema, ma mõtlesin, et... Jah, istume oma võtta. Jah, oma võtta ja loema. Täna ma loeks hästi lühikese, et kuna ütleme, käesolev aasta on tähelepanu väärnud ikkagi, ma ütleks Eestis sellise sotsiaaldemokraatia esile tungi võttes. Et on igal pool on näha, ütleme, kus sa aga lähed, posti pealt vaatab sul vastu sotsiaaldemokraat, eks ole. Et vahet ei ole, eks ole, et no, kõik on sotsiaaldemokraadid. No, jõuluvana ka. No, punane, punane, punane. Et selles mõttes ma loeks sellise sotsiaaldemokraadist profeti nagu Johannes Vares Barbaruse lühikese värsi. Ja tema ennustas ette muide seda, et kuidas tegutseb Tallinna valitsus ja Tallinna volikogu. Ja ta kirjutas juba tookord sellised tähenduslikad read, et ma istun künkal ja torgin orgiga mäda mülkasse. Mull mulli järele sealt tõuseb ülesse. Vaat selline jube luuletus ausalt. Aga ma aru midagi ei saanud, aga noh. Suur tänu. Aitäh. Järgmine on meil siis, kes on siis siia keskirjutatud peale mul. Võt, teil on siin suured plaanid siin Toompeale rünnata ja minna ja võt, aga kes tuleb järgi siia? On teil kedagi siin üldse või? Kui mitu tuleb? Ah, mitu. Et mul on näed teile see mäng õppida, et riigimehed, et peate õppima enne, kui sinna saate ja... Ei, äkki sa tuled mulle appi, kui on vaja suuretust tugeda. Ma olen oma luuletused kõik juba ammendanud. Jah. Või õigemini, ma olen seda üht ja sama luuletust juba nii palju lugenud võibolla. Nii. Ära tüdin. No. Mul on kolm salmi ja 10 refrääni. Aga kui te mulle sõna andsite, siis ega ma siin ilmast ei ole, võtame kõik üksteisel käest kinni. Jah. No. Ära pirtsuta, anna käsi seal. Ära pirtsuta, anna käsi. Jaa. Anna sina ka käsi. No. Ei. No. Aeg annab kõik. Võtab ka. Igalt peale meil praegu kätte ta ei saa. Võib olla tulla kõrve päevi kõrge kõrge kõrge. Kõik mees ei ikkaks olla veel kord kannatu ja laar. Oh, väge! No, tubli tulu. Mina ja osa. Ei. Ja siin on mul siis veel SD. Ei tea, kes need on. Siin on igatahes, siin ma vaatan, et mis nad siin mulle on pannud, et see on... Ai jah, see on see raamat, jah. Et teil on see kaitseminister ja kõik ja värk ja siin on üks suuke õpik talle. Eesti piir käib vastu Viina Mööri. Nii. Et no ma ei tea siis. Väga ambitsioonikas. Nii. Aga ma ei hakka suuri sõnu tegema, ma loen lihtsalt jõuluvanale luuletuse. Kord aastas jõulukella kauges kajas saab ajalooks või olevik ja jõulukujulla tähesäras ta selgem näib me tulevik. Ja seda kõike soovin ma teile, head kolleegid, ja ka sulle jõuluvana. Oidah, see elgem tulevik tuleb siis 1. märtsist, jah? Loodame nii! Punane nagu sinu võtli! Ja siis on mul siin veel
LV. Ja see vist on keegi. LV, kes on LV? Linnavalitsus järsku või? Tulge ka siia, mul on teile ka siin ühteist ikka tulla ka midagi ära teinud siin. Ja. Nii. Vaat teile on üks juhke huvitav raamat, et olen kuulnud, et siin igasugu asju räägitakse, et rääkimine on kuld. Vaat. Kuidas end edukalt väljendada? Vaat. No nii, nii. Siin me olemegi. Nii, no, teised ka tulevad või? Ja nii. Mehed tulid muidu, kui sa vaatad. Aga teil on väga niimoodi muskuliinne või? Aga kus meil naised on huvitav? Saagi õulupraadi teeva. Õhtuks on palju tegemist. Nii. Kas te siis laulate või tantsite või püramiidi või? No meil tavaliselt on niimoodi. Tavaliselt tanki Kalle, jah. Lund sajab, müts, nääri vanal, puna müts, võtan kaika, müts, nüüd on minul puna müts. Jõhker märk. Aga noh, mis teha, näed, siin on teile veel kingitsuse. See on linna peale isiklikult. Ei. Nii. Ja siis on mul jäänud siin veel reform. Aga mina ei taha, et te kedagi teist saadate, mina tahan, et siia Jaak tuleks. Jaak on selle ära teeninud. Ah, Jaak. Oi, nüüd läks sassi küll. Mul on päkapikult valesti pannud, aga noh, annan reformile ühe uue idee, mille on Jaak Uudme välja pakkunud. Kui te mäletate, mis idee ta välja pakkus siin? Uus pank teha, Talmun Sperm Pank. Oli siuke asi? Oli. Oot, mul päkapikud, ma ei uskunud, kui päkapikud mulle seda rääkisid, aga ma lugesin protokollist, oligi nii. Ja et see idee nüüd läheks nagu õigetesse kättesse, reform on see, kes meil raha asjadest nagu seisab, et siis kaks raamatut. Kõigepealt Samantha Brett, jaht, meestest, kohtingutest ja seksist. Ja siis teine, globaalne majandus. Kuidas rikkad rikkaks said ja miks vaesed üha vaesemaks jäävad. Nii et selle komplektiga suudate teie selle idee nüüd ellu või. Ja palun siis keegi reformi fraktsioonist tulge siia ja... Ja, nii. Siuke vana klassika, ma arvan lõpetuseks, kus on hästi, et teen lühidalt. Mina olen pisi, ära minult salmi küsi. Aitäh. Võiks kaks... Jõuluaega teile kõigile. Kaks seda võiks veel olla salmi, noh mingi. Luban, et jõuludeks õpin ühe salmi ära. Võt nii, noh, asi seegi. No nii, võtsega. No nii, aga teil on siin omad asjad ajada, aga kui ma siia tunnis, mulle öeldi üks asi veel, et milleks saab enne istungi algust sõna ainult? No võt, on usaldamiseks. Lasite juuse käest ära. Nii, aga siin on veel siis ka keskfraktsiooni pakid veel, nii et te saate selle, et teid on nii palju lihtsalt, ma juba need üksikult ära. Palm sinu kätte, sa oled kõige usaldus ära. No ja nägemist teile, võt!